Nga wa e khublei phi waroh na liang ka Durga Puja Committee yong Jowai Shiv Mandir. Wa ynne u snem, ha ka snem 2021, da pynman i ka Durga Puja heini ha Jowai, katkam ka protocol, ka SOPs wa da issue ya District Administration, State Administration, wa kata ka, wa ki SOPs wa toh follow i por wa man COVID, kani ka situation yong COVID, yong ka pandemic. Tæ i na liang ki committee yong i le, iwa da pynduna i ki bru wa lai wa psiah chapoh ka mandir, which hei jooh i por. Dep ni tæ re ki protocol le wa da strictly follow i, entry exit points le dep chna i ha ka mandir yong i. Waroh ka mandir wa da cover i da ka CCTV camera. The entire mandir is under the CCTV surveillance. Ki state administration, ki district administration, along with the ki police personnels, yarap ha ki iwa pynman kini ka puja ha ini snem. Nga wa e khublei i waroh i ki district administration ki officers, ki police officers, ki volunteers wa yarap i por kani ka puja ha ini snem. Ha ini snem, ha ka last sngi wa last wa leh puja i, ha itu ka sngi daw leh niam kamjooh leh i chaitai cha Syntuk Siar. Tæ ha kani ka snem, wa em kani ka corona protocol, heiti daw i da pynduna i ki bru le wa lai chaitai wa leh niam. Sa kawi le i ha kani ka snem man da ka procession dei kjat. Ki volunteers 20 lane 30 ngut ai chah iwa daw e pyrtuit yong ki district administration, dep ni tæ ka gari, wa da kiti ki gari wa da lai. Kitu le daw e number ha u district administration, and ka police le da assure ki iwa ong ki daw e escort ki nadooh u mandir hadooh ka Syntuk Siar, hadooh wa dep leh niam i. Tæ nga sa chisien, I wish every citizen of this country and every citizen of this district, my friends, my brothers, my elders, a very happy, healthy and safe Durga Puja 2021. Thank you. Ni por em ha thaw puja, em ha Jowai, em ko ong ka elaka Jowai. Ka wi ni ki thaw pyndep niam ni bynta ya toh wa ka Durga Puja. Nei liang nga ka u Dolloi yong ka elaka Jowai, e khublei kyrpang ya ki nongyalam yong ka Durga Puja, ka committee yong ka Shiv Mandir wa em ini hapoh Jowai Iawmusiang. Ya ka jingkreh chitom yong ki neibynta wa pynlai beit ya kani ka puja wa jooh man la u snem. Sñiawsuk chooh chooh u yoo wa ki nongkitkam yong kani ka puja committee em ki ka jingkitkhlieh neibynta wa kohnguh ya ki protocol kiwa u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills da e bor ya kiwa pynman ya kani ka puja ha ka luti kawa e siat katkam ka jingthong ka thong ka yong ki ko pyndep ya kani ka puja neibynta u yoh ya ka chait ka khiah ka manbha manmiat. E wa ka jingpyndep ya kani ka Durga Puja wa la da man ka jingleh niam yong ki wi tawon ki jaitbru, hynrei em ka nongrim kawa i kam ki khon yong ka ri India kiwa em ka jingim kawa laitluid hei yatoh wa i maya niam maya Blai, wa em ka jingim kawa laitluid hei yatoh wa pyndep ya wang ka jingpyndep niam. Ngai skhem wa ka jingpyndep niam hi ha waroh chislup yong ka ri India, man ka dei bynta hi jingkyrkhu ya waroh ki khon yong ka ri India. E ka khublei kitbok kitrwiang ya waroh kiwa ya em bynta ha kani ka jingpyndep ya kani ka jingleh niam, yow man ka jingkyrkhu neibynta u yow beh lut ya ka jingsih ka jingroi, ka jingsñiawphær ha ka jingim yong i kam ki jaitbru, ka jingsñiawphær ha ka jingim yong i kam ka jingngeit niam. E wa ka jingstad yong Blai, u nang e bor wi ki nongchakri kam yong phær phær, wa wi ki pyndep hok neibynta wa pyndem hei mon yong Blai. Khublei chibun, ka Durga Puja wa suk kmen ya waroh. आइए, आइए, भीड़ मत कीजिए। La, la, la. Ha, ini, Mas.